Dia tidak pernah menyalahkan peristiwa, tidak pernah menyalahkan nasib, kejadian, rata tangan, rata jari. Apalagi menyala-nyalakan Allah. Gara-gara Allah mentakdirkan aku, makanya aku seperti ini di aku nih. <ganti> jadi Tuhan inilah itu mode itu. itu. Ya, jadi jangan sekali-kali menyalahkan Allah Bapak Ibu. Apa pesan Allah kepada kita? Malam yasbir bil balai. Walam yardawi qadai. Wal takhta samai wal siwaya. Asia ah, apa yang tidak sabar dengan ujian yang aku titipkan kata tahu dititipkan ya coba kan ditimpakan. Tak sabar dia dengan ujian yang aku titipkan. Lalu dia tidak ridho pula dengan ketetapan Aku karena Aku di Tuhan ya tak yakin dia dengan kemampuan Aku kasih sayangnya Aku jaminan Aku. Apal ah, Yahrotahtas samai. keluarlah kamu dari kolong langit ini carilah Tuhan yang lain lagi selain daripada ambo ambo Minang Tuhan di situ ha mengerti itu ha jadi ini mesti dipahami ya tu hijabnya di situ ah kalau hijabnya orang, orang makrifat Bapak Ibu di mana letak hijabnya ketika dia menyenter ke dalam diri ketika dia mulai merosok-rosok ke dalam diri merosok-rosok tahu Pak meresek-resek, meraba-raba ke dalam. Nah, ketika dia meraba-raba, merosok-rosok, meresek-resek, menyentar-nyentar ikut ke dalam diri, aku nih sudah makrifat atau belum ya? Nah, kalau aku makrifat, tentu aku nih adalah wali nih. Kalau aku wali, tentu aku punya karomah. Tapi apa aku ya? Ah, ketika dia meresek ke dalam diri, itu udah ada diri itu ketika dia menyenter ke dalam diri, itu sudah ada dirinya. Situlah hijabnya itu. Udah ada dua Tuhan di situ. Maka orang makrifat tak boleh menyenter-nyenter ke dalam diri. Itulah yang selalu Ustaz katakan, orang makrifat tidak pernah mengatakan dirinya makrifat. Dan orang yang tidak pernah mengatakan dirinya makrifat juga belum tentu makrifat. Orang yang sudah sampai kepada makam Tuhan, tidak pernah dia mengatakan dirinya sudah sampai pada makam Tuhan. Dan orang yang tidak pernah mengatakan dirinya sampai kepada makam Tuhan juga belum tentu sampai kepada makam Tuhan. Maka diam saja lah di situ Bapak Ibu. Buktikanlah tentang pemahaman dan pengenalan kita kepada Allah. Ani yang Ustaz bilang, Kau lapar makan, awi minum, panik mau jual, kantuk bawa lalo. Sakit berubik, abi ngaji, ya pulangnya oleh. Tidak <laughs> nah, ada nyalakan nasib dan takdir lagi itu. Ah, itu yang dimahkam Tuhan itu. Diterimanya padanya. Itu yang katakan ridho itu. Dia tidak pernah benci dan membenci peristiwa apapun yang terjadi pada dirinya. Kerana yang terpandang situ adalah Allah yang maha baik di situ. Kalau Allah yang maha baik yang memberikan ujian itu pada diri kita. Pasti semuanya adalah baik kalau terpandang Allah yang di sana. Cuma kena hati yang belum mampu memandang kasih sayang Allah, kadang di situlah kita bilang Allah tu SPK. Apa SPK tu? Sempilik karya. Ah, orang yang cadiak buruk tu. Ha. Ya? Orang memandang Allah tu sebelah mata aja. Kalau diberi Allah nikmat dan karunia, ah, barulah lunak gigi ini pada lidah. Ha. Allah merahmatiku, Allah sayang kepada aku. Ha, karena aku ni ha, Allah sayang kepada aku. Itu ketika baiknya. Ketika dia dapat ujian dan musibah, doa tidak diijabah Tuhan. Keinginan tidak dikabulkan Allah. Utang bertambah terus setiap bulan. Ha? Sepanjang pada dia itu tetap mengaji, dia itu tetap zikir. Ah, ketika dia mengaji dan berzikir, keinginan tidak tercapai, ah mulai panik di situ. Memang Tuhan itu nggak ngerati dengan awak. <laughs> Akhirnya apa, Bapak Ibu? Ketika dia bilang Tuhan itu tak mengerti dengan dirinya, Allah tidak bersahabat lagi dengan dirinya, malas lagi berzikir, malas berdoa, tak solat-solat lagi itu. Ada tunjuk kida Tuhan tuh. Anila ah, zalik itu. Jadi dia pingin bertuhan kepada Allah itu, Tuhan mesti menjadi pelayan dirinya. Tuhan mesti menjadi budak dirinya. Kalau Tuhan itu kita jadikan sebagai budak kita, pelayan nafsu kita, cobalah ibu-ibu berpikir siapa yang menjadi Tuhan dan siapa yang jadi hamba lagi di situ. Boleh nih? Halo? Siapa yang jadi Tuhan lagi di situ? Kalau Tuhan mesti mengikuti maunya kita, Tuhan mesti melayani nafsu kita, siapa yang jadi Tuhan lagi di situ tuh? Ah, itu kita yang jadi Tuhan lagi itu. Ya kan? Ah, itu yang salahkah kapra dalam memahami Tuhan. Beklama isi paru ini sini itu mah. Ya, amar Tuhan kepada Lot jangan seperti itu. Ya, betul-betul sabar kita, bahkan kata-kata sabar tak boleh dimunculkan lagi. Ikhlas pun tak dimunculkan lagi. Kalau masih ada sabar dan ikhlas, masih ada dua wujud di situ. Nah, Dia saja lah yang sabar dan ikhlas dalam menjalankan takdir dirinya sendiri di situ. Asitulah ah, nikmat Tidak muncul itu, Bapak Ibu. Sakit nikmati, sehat nikmati, nikmati sendiri. Jangan ngeluh-ngeluh, hey, nih saya so ini sakitlah satu minggu, ha, itu medsos pula lagi medsos nama tu, med ada baik kali lah tu Hah, Awak sakit kepala lo lah sampai dunia tahu tu. Apa kata orang? Hah, Ani ini hati-hati. Apalagi main, main TikTok, Baikku aku selingkuh nanti lagi. Ada tuh, sering-sering main TikTok. Enggak pula mau mengaji lagi aslingku jadinya. Datang pula sama ustaz lagi. Eh sang saya ku. ani ada ti maminya. Ya, itu rahasia. Ya, kamu ngaji ini lah. Ini tentang kerja Allah lu selesai selesai lagi ini. Udah, kita lanjut lagi sini. Nanti biarkan aja lah kayak itu tuh Jadi siapa yang sudah mengenal Tuhan, melihat Tuhan, menyaksikan Tuhan, bertatap wajah dengan Tuhan, ketika itu dirinya itu fana karam. Nah, jadi orang-orang tua kita memberikan suatu kias saja Bapak Ibu. Orang tua yang paham. Tapi kalau orang tua tidak paham, takut dia. Hah? anak kecil tak boleh mengaji ilmu makrifat cepat matinya. Makanya orang tua yang tak paham, kamu jangan ngaji-ngaji lagi. Kamu anak satu-satunya. <laughs> Bagi orang yang paham, ya begitulah maksudnya. Orang yang mengenal Allah, Allah yang wujud, Allah yang hayat, sama basar kalam ilmu kuda irodat, ketika itu mati kesadaran dirinya yang merasa dirinya wujud dan bersifat itu. Itu maksudnya. Makanya orang tua itu wajib belajar mengaji ilmu ma'rifat. Ma bukan anaknya saja, orang tuanya. Karena orang tua ini bukan hanya mampu menafkahi anaknya, menyengolahkannya, memberi makan dan sebagainya. Tapi tugas orang tua wajib menghantarkan istri dan anak-anaknya untuk bisa usul kepada Allah. Ya, bukan hanya mencukupi kebutuhan makan minumnya, beli mobil, beli motor, beli rumahnya, mencarikan bini untuk dirinya, bukan seperti itu Bapak Ibu. Tapi tugas yang sebenarnya sebenar di samping itu wajib di atas wajib Mampu dia menghantarkan anaknya, istrinya, untuk wusul liko bermusahadah dengan Allah. Itulah tugas yang sebenar-benarnya. Barulah tercapai apa yang disampaikan oleh Rasul. Fi nabi bil umati. Peranan ayah bunda, peranan ayah, peranan ibu dalam keluarganya, sama persis seperti peranan nabi dan rasul terhadap umatnya. Jadi kalau nabi dan rasul terhadap umat menghantarkan umat ini untuk bisa husul kepada Allah, biar tahu dia jalan pulang dan kembali kepada Tuhannya. Ketika tugas kita menghantarkan anak-anak kita, istri kita kepada jalan Allah, berarti tugasnya ayah itu sama persis seperti tugasnya para nabi dan para rasul. Rupanya nabi dan rasul dan kita semua mesti wajib berdakwah itu. Berdakwah terhadap diri sendiri. Ah, ini mesti pahami. Tuh. Nah, kalau sudah mati diri Bapak Ibu, disebabkan Bapak Ibu melihat Tuhan, pada saat itulah betul-betul nyata Tuhan itu Bapak Ibu. Nyata Tuhan itu. Kullu Kullu syai'in Halikun Ila wajahahu tiap-tiap segala sesuatu apapun bentuk dan rupanya hakikatnya tu halikun tidak pernah ada sesuatu tak pernah ada alam tak pernah ada diri kita tidak pernah ada kalau alam dan sesuatu serta diri kita tidak pernah ada Hakikatnya fana, hakikatnya mati. Illa wajahahu yang ada itu hanya Allah semata-mata. Kalau Allah yang ada, siapa alam, siapa sesuatu, siapa diri. Inilah yang disebut namanya Ainullah. Ini yang disebut namanya Ainullah. Atau ujud, ujudullah. Nah. Alam dan sesuatu itu yang disebut namanya Ainullah atau Ujudullah. Disitulah rahasianya Allah mengatakan, ala inahu, ala inahu, bikuli, sayin, ah, muhid. Ketahuilah tiap-tiap segala sesuatu itu Allah tiap-tiap segala sesuatu sudah meliputi. Maka tidak ada yang tidak ada Allah. Ya, tidak ada yang tidak ada Allahnya pada segala sesuatu. Karena segala sesuatu itu itulah nyatanya akan wujud nyatanya dirinya yang tunggal itu Bapak Ibu. Nah, dialah yang wujud, dia yang nyata di situ. Nah, kesempurnaan memandang wujud nyatanya Allah itu pada alam ini sempurnalah yang disebut namanya dengan insan. <tuh> Rupanya insan diri Bapak Ibu ini yang dikatakan insan adalah kesempurnaan untuk memandang nyatanya akan wajah rupa Allah itu. Itulah Allah katakan. insan ala suratul rahman. Kholakol insan ala suratul rahman. Dijadikan insan itu Sesuai dengan gambaran rupa ar-Rahman, siapa ar-Rahman itu? Ah, Ar-Rahman itu Allah. Yang kedua, waholako Adam, Adam ke Suratih dan dijadikan Adam itu sesuai dengan gambaran rupa dirinya sendiri. Maka insan itu maknanya rahasia. Kalau Bapak Ibu sulit mencari mengetahui nama ke-100 daripada diri Allah itu sebenarnya nama yang tersembunyi daripada diri Allah yang ke-100 itulah disebut namanya insan al-insanu sirri wa nasirahu. insan itu nama rahasia diriku insan itu nama rahasia diriku kata Allah insan itulah nama yang ke-100 itu Kalaulah insan itu nama rahasia diri Allah, maka nama daripada insan itu Daniel. Daniel kan insan. Insan itu bernama Daniel. Nama Daniel juga nama rahasia daripada diri Allah itu. Sekalian alam ini adalah rahasia diri Allah. Kalau begini bentuknya apa namanya nih? Mik itu juga nama rahasia diri Allah yang wujud dan nyata pada alam. Ini apa namanya nih? Nah, tiang ini nama rahasia Allah Karena dia wujud pada alam Kalau begini bentuknya adalah tiang Maka tiang itu juga nama rahasia Allah yang wujud pada alam ini Semuanya Bapak Ibu nah, Itu dipahami Makanya wajib kita ini Mengenal diri kita ini Insan ini ya Siapa insan itu? Al-insanusiri Wasiri sipati wasifati ghairi al insanu siri wa siri sipati wa sipati, la ghairi nah, insan itu adalah rahasiaku rahasiku adalah sifatku sifatku itu tiada lain adalah aku itu wajibnya maka nyatalah insan itu tempat memandang nyatanya akan wujud rupa diri Allah apanya Allah yang nyata pada insan kalau insan itu disebut namanya Ainullah. Apanya Allah yang nyata pada insan kalau insan itu disebut namanya wujudullah. Apanya Allah yang nyata pada insan kalau insan itu kesempurnaan memandang nyatanya Allah itu. Nah, lihat. Yang nyata pada insan itu nyata akan zatnya. Yang kedua, nyata akan sifatnya. Yang ketiga, Nyata akan asmanya yang keempat, nyata akan afalnya. Rupanya, bapak ibu, insan itu adalah afal Allah. Insan itu asma Allah. Insan itu sifatnya Allah. Insan itu adalah zatnya Allah. Sekarang kita rinci lagi, kalaulah insan itu tempat memandang afalnya Allah. Ya, afal Allah pada insan ini apa sebutannya Daniel? Afal Allah pada insan ini apa sebutannya? Hah? Iya ya, nyatanya afal Allah pada insan tuh Ah, pada tubuh. 100 Daniel. <laughs> Tapi udah dapat bocoran soalnya. <laughs> Yang kedua, eh, Rahmi, asma Allah pada insan itu apa namanya? Hati. Hati. Bu Susi, Bu Sus, sifat Allah pada insan apa namanya? Aruh. Ah, Aruh. Bu Linda, zatnya Allah pada insan apa namanya? Bu Linda, lu, Hah? Udah sehat giginya? <laughs> Adalah sir tu dia. Nah, sir pada insan, zat pada Allah. Ruh pada insan, sifat pada Allah. Hati pada insan, asma pada Allah. Tubuh pada insan, afal pada Allah. Tu dia. Makanya sempurnalah zat, sifat, asma dan afalnya Allah itu betul-betul nyata pada insan. Nah, makanya rahasianya siapa yang sudah kenal dirinya pasti dia kenal Tuhan rupanya Tuhan itulah sebenarnya sebenar yang menjadi rahasia dirinya itu nah, jangan ragu bapak ibu lagi di situ apakah bapak ibu ngaku Tuhan di situ nanti apakah jadi Tuhan tidak kalau tidak ngaku Tuhan kalau tidak jadi Tuhan lalu jadi apa sih ini jadi apa Daniel untuk menyatakan memberikan pemahaman kepada orang bahwa Allah saja yang ada. Apa -apa. Uh, untuk memberikan pemahaman, penjelasan kepada umat ini bahwa Allah sajalah yang wujud semata-mata. Jadi ilmu tauhid bukan ingin mengaku Tuhan, apalagi jadi Tuhan jadi Pirun nanti. Tidak ada pengakuan-pengakuan di situ. Di Ustaz katakan kesempurnaan makrifat ini adalah diam. Huh. Diam itulah yang dikatakan oleh Nabi Kala Lisanahu itu Keluhnya lidah itu diam maksudnya Diam itu, jangan ditunjuk-tunjuk Juga lagi Jangan disebut juga lagi Kalau disebut-sebut, ditunjuk-tunjuk Dijelaskan, jadi Itu dah disate nama itu Bapak Ibu, tahu disate? Hah? Bapak Ibu dah paham tentang Allah Disate juga lagi Ustaz buatlah sate, biar tahu sate ah, Minggu depan kita makan sate Kalau di sate juga lagi makin nampak situ apa lagi? Jantung. Yang nampak tuh rabunya. Yang nampak tuh ususnya. Aglemeknya lagi. Nah, itu namanya kalau dicencang-cencang juga kaji itu mentah lagi Bapak Ibu. Ibu Ibu udah masak nasi, dan jadi nasi. Dikasih juga air eh, lagi tanah lagi jadi apa lagi itu? Ha, ah, jadi bubur untuk kapan juga jadi nasi lagi. Enggak selesai-selesai -sel -sel nanti itu. Makanya diam lagi di situ. Kesempurnaan marifat pada diam bukan diam-diam maksud diam paham maksudnya itu ketika itu rahasiakanlah diri Allah itu pada diri masing-masing jangan disebut Allah itu diri kita jangan katakan kita itu Allah Allah katakan Allah hamba katakan hamba walaupun kita paham hamba itu tiada lain adalah dirinya sendiri itu yang dikatakan wajah alulahu min ibadi juzan sesungguhnya dirimu itu adalah bahagian daripada diriku kiasnya kita ini setetes saja dari sebuah lautan bapak ibu kalau bapak ibu ingin tahu aslinya air laut perlukah bapak ibu meminum air laut itu semuanya <tik> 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 nggak, nggak mungkin bisa menghabiskannya tapi kalau ingin tahu aslinya air laut, cukup ambil satu sendok, teteskan satu tetes di lidah. Apa rasanya? Sim. Kalau asin berarti Bapak Ibu tahu lah air laut itu semuanya asin. Kalau kita ingin kenal Allah, tak perlu dikaca alam ini semuanya. Dikaca tahu, bukan berkaca. Dikaca itu apa namanya dia? Dikacau. Jangan dikacau alam ini semuanya. Jangan diteliti semuanya. Matahari, bulan, bintang, hewan, tumbuhan Ya. Umur kita 200 tahun. dikacau alam itu mengenal Tuhan habis umur kita belum juga sampai betul, -betul Tuhan tuh tapi kenalilah sajalah diri ini kenali diri siapa yang sudah kenal diri sebagai alam mikro mewakili alam makro Insya Allah Bapak Ibu bosobok Tuhan di situ nah, kalau tidak bosobok jangan pulang dulu ke Malaysia jangan pulang dulu ke Panau nah. nah, ini jaminannya sekarang Ustaz mau nanya sama Bapak Ibu. Ibu Ibu dulu. Udah lihat Allah atau belum? Udah lihat atau belum? Udah. Kalau udah sedang apa Tuhan tuh? Udah tahu ini tuh. Ah, nah, aduh letak hanya ya. <Syukur> Tapi kalimat itu tak boleh lagi disebut. Tidak ada pertanyaan. Tapi kenapa Ustaz tanyakan? Ustaz ingin mengambil mutiara dalam hati ibu-ibu ini. -ibu, -Ibu -Niha. Ada enggak mutiara di dalamnya? Kalau tidak, berenang di kulit air saja selama ini. Tahu berenang di kulit air tuh. Nah, ini orang yang berenang di kulit air ini. Ini lihat, di pulau A, pulau B. Nah, ini lautnya. Nah, dia bisa berenang dari A ke B, Bapak Ibu. Balik lagi ke sini. Tapi dia tidak mampu menemui mutiara yang ada di dalam dasar laut itu. Ini namanya berenang di kulit air. Dia kaji syariat, tarikat, hakikat, makrifat, makrifat, hakikat, tarikat, syariat. Tapi dia belum menemui Tuhan yang dia kaji itu. Baru sebatas logika, sebatas kata-kata, sebatas retorika, sebatas imajinasi. Tapi dikatakan betul, yang mana yang Tuhan yang kaji sama ini? Ah, itulah masalahnya. <laughs> tak paham dia padahal dikatakan al ismu al ismu wal wal musamma wa wahid nama dengan yang dinama itu adalah eh kullu fi'lin kullu fi'lin fa fa'ilun ha setiap perbuatan pasti ada yang berbuat setiap nama pasti ada orangnya Coba Ustaz mencoba tes dulu. Ibu Lani lagi. Ibu Lani dulu. Wah. Coba sebut make Ibu Lani. mik ah, ini yang mik itu atau yang ini? Ah, ini alhamdulillah. Coba sebut spidol. Ini yang spidol atau ini atau ini? Yang mana spidol tuh? Ini, ini atau ini? Atau ini? <laughs> yang mana nih? Yang ini yang spidol tuh? Yang ini atau yang ini? Yang mana? Ya, biar boleh ini dulu. Sebut lagi spidol, berterang kajinya, kajinya mesti terang. Pulang dari sini mesti jelas, bukan ragu. Spidol, yang ini yang dikatakan spidol, atau yang ini, atau yang ini. Hah? Tidak ada kan? Berarti kan paham tuh, disebut namanya, mesti jelas orangnya. Kalau ini dikatakan spidol, apa namanya Pardi? Oh, <laughs> ini yang spidol tuh. Hah. Ini yang Ustaz maksud apapun yang kita sebut disebut Allah ada orangnya, disebut Allah jelas wujudnya. Karena Allah itu wujud. Maka dikatakan kullu maujudan yasihu ayyura. Setiap yang wujud sah bisa dilihat. Ini wujud nak? Bisa nggak dilihat? Hah. Allah wujud bisa nggak dilihat? Kalau Allah wujud, bisa.